Moin tosamen, ik bün wedder de Arp un vandaag speel ik wedder LS15 op de Tunxdörp-Koort. Tunxdörp liggt bi in'n Kreis Emsland. Aver ik, dat weten de meesten al. Poor Kilometer von de grote Meyer-Werft entfernt, dor wo de groten Dinger, de hier Luxuspötte boot worrt. Un wo ik noch nie ween bün to kieken. Ja, ik bün hier jetzt op Feld 22 an hier Weizen, hier, Weizen op Platt, Wiezen? Dat weet ik woll, Wiezen. Ja, Wiezen is dat, genau. De Dag hier is ja nich so erfolgreich anfangen, aver nu is goot jetzt. Nachdem ik de Arger mit de Ballen hatte, nu laat ik dat goot klingen. Nu löppt dat ganz goot. Glieks noch in Feld Ölm de Körnermais affohren un verkopen, dat ik wedder en beten to Geld kaam. Wenn ji baven rechts op mien Konto kiekt, dat sünd jetzt, ik heff jetzt nich, ik harr ja blots dat olle 18 Meter Ding. Un ik weet nich. Un dat is jetzt disse Hoorsteed 9 Meter. Dat is, glööv ik, al leep realistisch un ja, ne? Denn hebbt wi fast de eerste Week op de Tunxdorf achter uns. Fast, noch nich ganz, aver wi hebbt et bold. Jep. Endspurt. Dat is ungefähr, wi hebbt hier fast, nee, fast, wi hebbt hier 32 Graad in'n Moment. Ik bün ja bliede, dat ik so'n feinet ollet Feenhuus hebb, wo dat nich so heet drin is. Ik hebb hier in Huus in'n Moment 23 Graad. Dat is ganz örnlich. Fein de Jalousie na unnen daan. So, dree Bahnen noch. Denn hebbt wi 't. Jesus. Hier is en Motorrad dörbrummt. Hier is 70. Ik glööv, de is mit 100 vörbiknuppelt, 120. Jo. Dat is de. So, denn bün ik op dissen Hoff ja fertig för vandaag, ne? Jo. Ik mutt aver noch even de Döre von Stall dicht maken, sünst hauen mi de Keih noch of, ne? Ah. Ik wull jo ja noch geern mien Problem mit de Futtermischer wiesen. Aver wenn ik dat do, denn mutt ik dat Speel nee starten. Ok ja nich. Bloots so an vörbigahn. Nix maken. Döre dicht. Hier sünd ok noch twee Geräte, de ik, glööv ik, verkopen kann. Ik glööv, ik verkopen kann, de kann ik verkopen. Ja. Dat warrt. 89 % is d'r noch in. Kiek, jetzt heff ik 11 % bruukt vundaag. Aha. So. Nein! Ah! GPS ok noch an. So. Ja. Nu dat ene Acker Körnermais noch, denn sünd wi dör. För disse Dag un disse Sitzung. Un denn mal sehn, wat. Jo. De BGA is ok noch goot bi, de löppt goot. Nu is hier, dit hier, dit Körnermais is jetzt dran. Ah. Ik stell hum eerstmal hier hen. So. En Hänger. Oder nehm ik den LKW? Wat kost egentlich? Dat Clickstar-System. Un denn 21.500 kost de. Weetst du wat? Denn mutt ik zwar denn spoorsam ween, aver den gönn ik mi noch. Wat? Ik heff nich genoog Geld? Oh Gott, ik harr de Boot verkehrt köfft. De wull ik hebben. Okay. So. Ja. Alle. Nee, wacht mal. Ach. Doch. Feststellbremse, Entschuldigung. So, du kummst denn ok hier fein, is ok en fein Plätzchen hier in de Garage. De Treckers mööt denn buten blieven. Dat is ja to schaad üm. So, wa? Kann ik doch woll noch en tweten föhren, ne? Nee, dat geiht woll nich. So, op na'n Händler. Wow. Ja, de kannst di von binnen ja nich ankieken, ne? De lett ja furchtbor. Dat blots dat Nötigste. Denn, aver he is gau. Un dorüm fohr ik dor so geerne mit. Kann man ja so mit 80 km/h bet na den Händler bröckeln. Hallo. Hisis. Ja, is ja goot, is ja goot, is ja goot. Sühst du, dat geiht fix wie nix. Dor so ünnerkamen? Na ja. Ah, ik glööv woll. Ja, de ene Palette dor mit de Netzrulle för de Krone Big M, de kann ik verkopen. Dat is hier Geschichte. Dat geiht ja leider nich. So, jetzt mutt ik noch even Maihdöscher leggen. Tada.